بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Вай Ӏакъидат, салафаший Ӏакъидат дуьйцуш дара вай, имамаший цхьаццара цаьргара деана долу кехаташ дуьйцуш, цаьргара еана рисалаташ юьйцуш. ТӀаккха вай Ӏакъидат вайгара, вай ваьшкара хьаэца йоций хаийта, вай хьалха бевлла имамаш буй хаийта, салафаший Ӏакъидат юьйцуш дара вай, современникаш бита а битина. ТӀаккха тахана Музани Ӏакъидат йолур ю вай. Музани, иза ИсмаӀил ибн Яхья ибн ИсмаӀил ал-Музани, тилмизу ШафиӀи, имам ШафиӀи тилмиз ву яра. Цунна а мутаӀелим ву яра, цуьнан царна дешна ву, цуьнгара Ӏилма хьаэцна ву яра. Воккха имам ву яра, имам ал-Музани, 175 году дуьнен чу ваьлла ву, 264 году дӀакхелхина ву. Иза шолгӀачу бӀешарахь дуьнен чу ваьлла хуьлу иза, кхоалгӀачу бӀешарахь дӀакхелхина хуьлу иза. И тӀаккха имам ШафиӀис чӀогӀа хестийна имамашах имам ву яра, ал-Музани насиру мазхӀаби аьлла имам ШафиӀис, и шен мазхӀабана а чӀогӀа воккха гӀоьнча ву яра аьлла имам ШафиӀис. ТӀаккха имам ШафиӀи мазхӀаба хьадеанчараха имам ву яра. Имам ШафиӀи мазхӀаб хьадеанчарах имам ву яра, Ӏакъидат тӀехь имам ву яра, тӀаккха фикъхӀан тӀехь имам ву яра. Амма дукха жайнаш ца деана окхуьнгара, хьадеанарг кӀезиг ду, амма имам ма воккха имам хилла ву яра. ТӀаккха яра цо язйина рисалат ю яра, ахьлу сунна вал джамаӀа шега хаттам би, хаттинчу хенахьа, цо дина жоп ду яра, цо хеттан шега, Ӏакъидатах лаьцна шена хаттар даича, делла жоп ду яра, тӀаккха кхо олу: بسم الله الرحمن الرحيم. عصمنا الله وإياكم بالتقوى، ووفقنا وإياكم لموافقة الهدى. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Делах кхералла дойла вайна, Цуьнца лар а дойла вай. И тӀаккха нийсачу новкъа тӀе Дала вайна тавфикъ лойла вайна, боху цо. Ахь шега хеттинарг доккха хӀума дара, и ахьлу сунна вал джамаӀа тӀехь хилла болу некъ, и цунах дӀатасалла суна атта хир долуш болу некъ бийцахь аьлла, хеттира ахь шега, хӀунда аьлча тӀаьхьарчу хенахь тиларчу дукха а ду, нах галабевлла, наха дукха а дуьйцу хӀинца, и тӀаккха хьайн бакъо езаш хеттина дара ахь и хаттар, ша хьуна, иншааллахӀ, билгалдийр ду хьуна яра суннат аьлла, цо язйина кехат ду яра. الحمد لله أحق من بدأ وأولى من شكر وعليه أثني, боху цо. Хастам бу-кх сийлахь волчу АллахӀ Дала, Цуьнан цӀарца массо а хӀума долош волу АллахӀ ву иза, Цунна а мел долу шукар Цунна ду иза, и тӀаккха хаста а во вай иза, боху цо. الواحد الصمد, сийлахь волу АллахӀ ша цхьаъ верг ву иза, боху цо. الواحد الصمد, цхьанна саге хьашт воцуш, ша мел долу хӀума хьашт долуш цуьнга. Ас-Самад ву иза. الذي ليس له صاحبة ولا ولد, накъост яц цунна, я бер дац цунна, боху цо. АллахӀе сифаташ дуьйцуш ву иза. Шен накъост яц цунна шеца гӀо деш, я бер дац цунна, боху цо. جل عن المثيل, сийлахь хилла иза шех цхьаъ тера хиларх, боху цо. Цхьаъ а тера вац цунах, боху цо. Цунах а сийлахь ву иза, и цунах цхьа тера цхьа хӀума дац, فلا شبيه له ولا عديل, цуьнга кхочуш хӀума дац, цунна цхьа а накъост вац, боху цо. السميع البصير, хезаш а ву иза, хезаш а ву иза, гуш ву иза, боху цо. العليم الخبير, мел долу хӀума хууш а ву иза, и мел долу хӀуманна Ӏилма а ду цуьнгахь, боху цо. المنيع, шегахь ницкъ болуш а онда верг ву иза, الرفيع, лекха хилларг ву иза, боху цо. عال على عرشه, шен Ӏарш тӀехь дӀатарвелларг ву иза, боху цо. Шен Ӏарш тӀехь дӀатарвелларг ву иза, ШафиӀи мазхӀабехь бу бохуш берш а, и ашӀарийчу хуьлийла уьш, кхиберш хуьлийла уьш а, и Ӏарш тӀехь вац иза бохуш болу нахана а къамел ду яра. Имам ШафиӀи мазхӀабехь волуш волу имам вуй, вайна дика ду яра. ХӀунда аьлча ШафиӀи бу бохуш берш ма буй, и ашӀарийчу дукхах берш. АшӀарийчу, матуридийчу, кхиберш, хьайнехкаш, жахмийчу, и АллахӀе сифаташ признавать ца деш берш, уьш дукхах берш ШафиӀи мазхӀабехь хуьлуш бу. И тӀаккха шен Ӏарш тӀехь дӀатарвелла яра, боху цо, بذاته. Шен хиларца, шен дегӀаца дӀатарвелла яра Ӏарш тӀехь, боху цо. وهو دان بعلمه, шен Ӏарш тӀехь иза валехь, боху цо. دان بعلمه, шен Ӏилманца вайна герга ву хьуна иза, боху. И хӀун бохург ду? Иза шен затаца Ӏарш тӀехь ву, амма цуьнан Ӏилма массо а меттехь ду. Цара шен затаца массо а меттехь ву иза, боху цара. Цара Ӏарш тӀехь ву, массо а меттехь ву, боху цара иза. Цундела вай хӀун олу, шен Ӏарш тӀехь ву, амма цуьнан Ӏилма массо а меттехь ду, массо а хезаш ву иза, массо а гуш ву иза. И шен халкъан герга а ву иза, боху цо, шен Ӏилманца. أحاط علمه بالأمور. И мел долу хӀума хьалаьцна цуьнан Ӏилмано боху цо. Цуьнан Ӏилмано хьалаьцна, цуьнан зато ца лаьцна шуна. Цуьнан Ӏилмано массо а хӀума хьалаьцна боху цо. Массо а метте кхаьчна цуьнан Ӏилма. وأنفذ في خلقه سابق المقدور. И ша шен халкъана яздина хилла долу и къадара цо кхочушдина боху шен халкъ тӀехь. Шен халкъ тӀехь шен лаам бега бен доьдуш дац цигахь. АллахӀан лаам бега бен доьдуш дац шуна вай халкъ юхахь, оха дуьнен тӀехь а АллахӀан лаам бега бен доьдуш дац. وهو الجواد الغفور, амма а чӀогӀа комаьрша а ву иза, чӀогӀа къинхетаме ву иза боху имам Музанис. يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. И тӀаккха аят даладо цо, и мел долу хӀума хууш ву иза, и бӀаьрганегӀар тухуш долу, и бӀаьрганегӀаре тухуш хилла долу Ӏилма, мел кӀезиг и Ӏилма делахь, иза хууш ду бохург ду иза. Мел долу кӀезиг дукха делахь, хьан кийрахь делахь, хьан даг чохь делахь, хьан коьрта чу деанехь, и ша мел дерг хууш ву иза бохург ду иза. وما تخفي الصدور, дегнаш къайладохуш дерг хаьа цунна даже. Дегнаш къайладо, ахьа ала а ца олуш дитинарг дуй, къайладехи-кх ахь, иза дага а деана, къайладехи-кх ахь, иза а хууш ду хьуна цунна боху цо. Дала Къуръан чохь. فالخلق عاملون بسابق علمه. И оха дуьнен тӀехь цунна халкъ дуй, цо кхоьллина долу. Оцу халкъо дийр дерг ша мел дерг цунна хууш ду шуна боху цо. Цо хьалхе дуьйна дахь цунна хууш ду шуна иза боху. ونافذون لما خلقهم له من خير وشر. И цара оцу халкъо дийр дерг Дала кхоьллина дерг ду шуна боху, дика делахь, иза вон делахь. Вай хьалха элира-кх, дика дерг ду иза, и вон дерг вайн гергахь вон ду иза. Амма а вайн гергахь вон делахь а, иза дика хила мегаш ду. Масала, хьуна цхьа хӀума тӀеӀоттала, тахана чӀург эккха хьан ца нахь воьдуш волуш, амма хьо дехьаваьлла авари ян мегара. Иза а вон ду хьуна гергахь, амма тӀедогӀуш кхин а вон дара хьуна, Дала хьуна къадар а дина, сацийна хьо цунах. И тӀаккха, масалан, гангрена а хилла, куьг дӀадехкхи хьан, масалан, и гангрена дӀаяхийтинехь мел долу дегӀ дарт дала мегара хьан. И цундела вайн гергахь цхьадолу хӀуманаш вон ду, амма а цу тӀехь дика хила мега, АллахӀан къадар ду иза, вай реза хила деза цунна, иза муха а делахь, вай хьекъалан иза вон хеташ делахь, вай реза хила дезаш ду цунна. И цундела боху цо, и АллахӀ Дала кхоьллина долу хӀума ду шуна кху дуьнен тӀехь лелаш дерг, иза вайн гергахь дика делахь, вон делахь. АллахӀ Дала кхоьллина ду иза. لا يملكون لأنفسهم من الطاعة نفعا, боху цо. И шайна церан керахь цхьа хӀума дац шуна боху, вай керахь а, вайн Дала яздина доцург вай дийр дац шуна боху цо. И мел чӀогӀа Ӏамал елахь хьуна езаш ерг, масалан, хьо тахӀажжуд дан лууш ву хьуна, иза Дала яздина дацахь, хьалагӀоттур вац. ТахӀажжуд дан лаьа хьуна. Хьуна цунах ял хир ю иза лаарна а, масалан. Амма хьуна иза Дала яздина дацахь, хьалагӀоттур вац хьо. Ахь бахьанаш леладича а даже, ахь будильник гӀоттахь, ахь даже настроение сагуьйтахь а, цунна а наб кхетар ю. Ахь и ламаз дийр дац хьуна Дала яздина дацахь. ولا يجدون إلى صرف المعصية عنها دفعا. И Дала хьуна цхьа къа яздина хиллехь, хьо цунах вер вац хьуна боху цо, хьуна тӀехь яздина цо иза хиллехь, хьуна бахьанаш гӀитта а гӀиттина, ахь и къа дийр ду хьуна боху цо. Дала яздинчух Дала иштта довла йиш яц вай боху. خلق الخلق بمشيئته من غير حاجة كانت به. И тӀаккха и шен лаамца вай кхоьллина шуна цо боху. Вай кхоьллина шена оьшуш доцушехь. АллахӀана оьшуш дацара вай. Я вай кхоллар оьшуш дацара, я кху дуьнен тӀе оьшуш дацара, я хьоьгара жихӀад оьшуш дац цунна, я цхьа хӀума оьшуш дац цунна. Хьуна оьшуш ву АллахӀ. Хьуна оьшуш ю и ялсамани. Хьуна оьшуш ду и жихӀад. Хьуна оьшуш ду и Ӏамал. Цунна оьшуш дац и цхьа хӀума. И цундела и шен лаамца кхолла а кхоьллина, шен хьашт доцушехь кхоьллинера боху цо и халкъ. وخلق الملائكة جميعا لطاعته. Амма хьовсийша боху цо, малайкаш кхоьллина цо шен муьтӀахь хилийта. Малайкаш мел дерш муьтӀахь ма дуй АллахӀана. Цунна Ӏеса долуш дан а дац уьш. Дала Къуръан чохь ма боху, ша де аьлларг деш ду шуна, шена цкъа а Ӏеса долуш дац шуна уьш. Шена лаахь вай кхоьллина йиш йолуш ма вара иза иштта. Шена лаахь кхоьллина йиш йолуш вара иза, вай цкъа а Ӏеса а ца долуш. Амма АллахӀан лаам бу иза. АллахӀу Дала, хьовсийша боху цо, малайкаш ма кхоьллина шена муьтӀахь хилийта кхоьллина ду уьш боху цо. وجبلهم على عبادته, Дала чудуьллина царна боху Ӏибадат. Ӏибадат тӀера довш дан а дац, церан кхин дахар дан а дац, я церан яар дац, я малар дац, я хьашт кхочушдар дац, я себоьрш а дац, уьш ша Ӏибадат деш ду. АллахӀ Дала шена лиънехь вайна а дан йиш йолуш дара, амма АллахӀ Дала вайна кхин а дика дан лиъна цунна. Вайна, вай ала хӀума доцучу агӀора, ахь Ӏамалехь ялсамане воьдуш ву хьо, ахь Ӏамал ца яхь, хьо ширк дахь жоьжахате воьдуш ву хьо. Цундела хьан ала хӀума хир дац, хьуна хьайна дуьхьа вайтина ву хьо кхуза, дуй? Ахь яхь Ӏамал ю хьуна, яцахь яц хьуна иза. Ахь бахь болх бу хьуна, бацахь бо, езахь ялсамани ю хьуна, ца езахь яц хьуна иза. Цундела массаьрна а вайн Дала, АллахӀ Дала, Дала Къуръан чохь ма-аллара, «أليس الله بظلام للعبيد», боху Дала Къуръан чохь, АллахӀа шен лайшца цкъа а зуламе хилла вац шуна. Зулам дац АллахӀигахь. Цхьанна тайпа зулам хила йиш йолуш дац, и вай динарг ду вайн, вай динарг вай доцург дац вайн. Цул тӀаьхьа, «فمنهم ملائكة بقدرته للعرش حاملون». И цхьадолу малайкаш кхоьллина хьуна цо боху, шен Ӏарш держать деш, шен Ӏаршанна а гӀоьпа а хилла лаьтташ. Цунна а и Ӏарш такхош малайкаш кхоьллина хьуна боху цхьадерш. «وطائفة منهم حول عرشه يسبحون». Цхьадолу малайкаш а оцу Ӏарш гоьнахь тасбихь деш, Дала Къуръан чохь ма хьахдарий, тасбихь деш, АллахӀ хастош, цхьадолу малайкаш ду хьуна боху цо. «وآخرون بحمده يقدسون». Цхьадерш такбир деш ду хьуна, цхьадерш тасбихь деш ду хьуна, цхьадерш тахьмид деш ду хьуна боху цо. «АлхьамдулиллахӀ» олуш цхьадерш ду, цхьадерш «СубхьаналлахӀ» олуш ду, цхьадерш «АллахӀу акбар» олуш ду. ХӀоранна шен Ӏамал ю оцу малайкашийн. ТӀаккха хӀоранна и Ӏамал хилар сов, и кхин Ӏамалш ю церан. Масалан, цхьадерш Ӏарш такхош ду, цхьадерш а синош дӀаоьцуш ду, цхьадерш а догӀа дайташ ду, цхьадерш а лаьмнаш лелош ду, цхьадерш а хӀорд лелош ду, Дала шен къинхетамца шен кхоьллина ду уьш. ТӀаккха цул тӀаьхьа «واصطفى منهم رسلا إلى رسله». Цхьадолу малайкаш Дала харжа а хаьржина, ша кху дуьнен чохь хилла болу элчанашна дайтина хьуна кхин элчанаш боху цо. И цхьадолу малайкаш элчанаш ма дай, масалан, Джабраил малайк элча ду. Иза а массо а элчан элча ду иза. Массо а элчан элча ду иза. Масалан, мел оха дуьнен тӀехь мел хилла волу 100000 сов элчанна тӀедеана ду иза. ТӀедеана царна вахью вахьдорс динарг Джабраил ду. Вахью АллахӀ Дала оцу Джабраилан дина, кхин цхьанне дина а дац иза. Вахью тӀе хӀоттийна Джабраил ду. И тӀаккха «وبعض مدبرون لأمره», цхьадолу малайкаш а кху дуьнен тӀехь доьшуш долу хӀума тӀе хӀоттийна ду хьуна боху, марханаш тӀе хӀоттийна цхьаъ ду, догӀан тӀе хӀоттийна цхьаъ ду, лаьмнаш тӀе хӀоттийна цхьаъ ду, Делан элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀе муха деара Джабраил, ша олалла я лаьмнаш керахь долуш долу малайкига ала аьлла, и ши лам тӀе тӀогӀий, чӀапбе и тӀаифатера нах аьлла, ша амар до хьуна ма элира Джабраил, цундела а хӀора цхьадолу хӀуманашна тӀе хӀоттийна малайкаш ду оха дуьнен тӀехь. ТӀаккха «ثم خلق آدم بيده» боху цо. Цул тӀаьхьа а шен лаамца, шен куьйгаца, шен куьйгаца кхоьллина ву хьуна цо Адам боху. Юха а тӀаккха кхузахь вайн билгал долу АллахӀан куьг хилар. АллахӀан куьг хилар. Цо шен куьйгаца Адам кхоьллина, Дала Къуръан чохь ма аьллий иза: «Я иблис, хӀунда ца дира ахь сужуд ша шен шина куьйгаца кхоьллина волу Адаман?» аьлла. И цундела а АллахӀан куьгаш ду. «وأسكنه الجنة», шен сийлахь волу, шен сийлахь хилла йолу ялсамани чу вахийтира цо иза боху. Кхолла а кхоьллира цо шен куьйгаца, шен ялсамани чу вахийтира цо иза боху. «وقبل ذلك للأرض خلقه». И цо ялсамани чу вахийтучу хенахь а кху дуьнен тӀе вахьа везаш вуй хууш дара цунна иза боху цо. Оха дуьнен кхоьллина вара иза аслунгахь боху цо, амма а шен лаамца, шен къинхетамца ялсамани чу вахийтира цо иза хьалха. Цул тӀаьхьа хӀун боху цо? «ونهاه عن شجرة قد نفذ قضاؤه عليه بأكلها». И цул тӀаьхьа цо оцу Адамига элира боху, оцу диттанах ма кхаллахь хӀумма а аьлла. Ма кхаллахь оцу диттан тӀера хӀумма а аьлла, Адамига хаам бина цо, и цо кхоллур дуй хууш хилла цунна боху цо. Цо къадарах лаьцна дуьйцуш ву иза. И къадара мел чӀогӀа ду, и вай керахь кӀезиг хӀума дуй хаийта гӀерташ ву иза. Дала вайна яздинчух довла йиш яц, амма Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма аллара, вай нийса бахьанаш лело дезаш ду вай. Ӏумарс ма аьлла: «Я Расул, дӀадийши вай?» аьлла. Цхьа хӀума оьшуш ма дац тӀаккха, хьадисра дика дерг яздина ду, вон дерг яздина ду, ялсамани, жоьжахати яздина ду. ТӀаккха: «ХӀан-хӀа, — аьлла цо, — я Ӏумар, أمرنا بالعمل». Вайна а Ӏамал е аьлла амар дина Дала. Ӏамал е еш ду вай. Вай Ӏамал яхь, вайна ялсамани хир ю, значит, хьо цунна кхоьллина хилла. Ахь Ӏамал ца яхь, ахь хьо жоьжахате гӀур ву хьо, значит, и жоьжахатина кхоьллина хилла. И цундела а Дала а ша мел ду кхоьллина ду боху цо. «ثم ابتلاه بما نهى عنه». И цул тӀаьхьа Дала цунна тӀе испытание яйтира, цо иза кхеллира боху цо. И цул тӀаьхьа Дала цунна мостагӀа кхоьллира боху. Оцу Адаман мостагӀа кхоьллира цо, и мостагӀа цунна тӀе а тесира цо боху оцу Адаман. Оцу ялсамани чохь дуьйна дӀа тӀетесна ма хиллий и цунна, цо ма йиний цунна васваса, наущение, дӀавале кхалла, хьо массо а хенахь вехар ву хьуна, цкъа а дӀакхелхар вац хьо бохуш, цо цуьнга кхаллийтина иза. И цундела а Дала цунна мостагӀа кхоьллинера боху цо. И тӀаккха и цо и бахьана хӀоттийна оха дуьнен тӀе вахьа валира иза. Цо и бахьана хӀоттийна, иза диттан тӀера иза кхаллара, и стом кхаллара бахьана хӀоттийна дуьнен тӀе вахьа валира иза. И тӀаккха и ца кхеллича иза волуш вацара боху цо. Дала кхоьллина дара иза. Дала яздина дара иза, кхалла дезаш дара цо иза боху цо, оцу тӀера стом. «ولعنه لها مذهبا», цхьанна агӀор кхин агӀо а яцара цунна, цу тӀехьа а сацам бийр бу вай тахана, иншааллахӀ. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.